Уяв чӑваш ташшинчен пуҫланчӗ. Чӑваш тата Сири халӑхӗсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта республикӑри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче Сири культура центрӗ хута кайнӑ. Чӑваш Енре Сиринчен килнӗ 140 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ кунта аслӑ пӗлӳ илме килнӗ. Вӗренсе тухсан чылайӑшӗ кунтах юлнӑ, ӗҫе вырнаҫнӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Хӑшӗ-пӗри чӑваш хӗрӗсене качча илнӗ. Ҫак уяв пуҫланчӗ ӗнтӗ куравран, выставка тетпӗр. Чӑнах та, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Сергей Александрович Блохин 95-мӗш, 97-мӗш ҫулсенче командировкӑра пулнӑ Сири Республикинче. Вӑл унта питӗ нумай ӳкернӗ картинӑсем. Картинӑсенче Сири Республикин ҫут ҫанталӑкне, халӑхне, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне сӑнланӑ. Уявра ал ӗҫ ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗпе, Сири халӑхӗн историйӗпе, йӑли-йӗркисемпе паллашма май пулчӗ. Апат-ҫимӗҫне вара тутанса та пӑхрӗҫ. Ҫак уявсем халӑхсен хушшинчи туслӑха тата та ҫирӗплетессе шанаҫҫӗ кунта пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Артемьева, Георгий Кривошеин.